Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja ekkán beci ocántir hóbor, zibá niki Bangladecor Prime Minister asé, Khaleda Zia, ibá aijja intehal óiye buli baade sorkarottú official elan gorí diya giyé dinor 10. প্রিয় দেশবাসী, আসসালামু আলাইকুম। আজ আমাদের সাবেক প্রধানমন্ত্রী ও বিএনপির চেয়ারপারসন বেগম খালেদা জিয়া আর আমাদের মাঝে নেই। ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te beggúne dua goríba, taáre jonnot nosibot gorouk. Kiyólla hoilé ibá uggwá beci nek manúic. Bangladecor mazé yó tin mottomula ibá Prime Minister táikkil, montiri bonil. Te beggúne dua goríba, kiyólla añárar Arkanor mazé añí, añár zana loi, añára decót táite duniya nisi de thaim loti, decót táite añára nam fúinni de asé ibár, yá uggwár beci uggwá nek manúic, añárar decór mazé hás gorí añár zana loi, cótor mazé 99 zon maincé añárar maincé fosón goré tañí uggwáre. Te beggúne dua goríba, aijja uggwá en nek manúic, zulume ibá, zulume zulume ere ba, añí uggwá bari mikká video ainní ta ibá torfóttu mani midiyare boyan dedde. Ibá ziyólor mazé laikké thaim mazé hondilla hostor mazé. Ibá decótti saité buli decótti sári baade, dec sári baade oinno decót zai táki faitto, zai faitto endilla boro boro beci oinno oinno dec ókkolor mazé endilla dái baade oinno decót zai fana loi de beci asé, endilla boro montiri ókkol asé. Te tañí yó ódin endilla bidec zai baade oinno ekkán decót zai baade cánti gorí zindigi hárai faitto. Te ibár family yó mani fuain suain yó Londonor mazé accíl, ikká zai baade ibá aramor sáte tái faitto. Tarfore yó ibá tañí torfóttu mani decóre muhábbot gorí, decór pablikor muhábbot loi, ibá nizor decór mazé zan, moille decót moijjum den hoi baade, aijja ibá intehal óiye, decólla buli ódde, ruwaite sailé decólla buli ibá zan diye mani dil óiye. Te ehón beci maincé, beci manúic sintat, añára bari mikká ekkán video ainní, bari mikká video gán añára fúni sai. Muhábbot goré de manúic, Bangladecor muhábbot goré de manúic, Khaleda Ziyar endilla manúic, individual de añára tañí hóbor gán fúni sai. শেষ মুহূর্তে বলেছি, না, আমার দেশ বাংলাদেশ, আমি এই দেশেই শেষ নিঃশ্বাস ত্যাগ করতে চাই, আমি বিদেশে যেতে চাই না। নেত্রী Te bái, añí sailam beci, ibá saito buli dec sári baade oinno ekkán decót zai aramor sáte, e decót zai citizen dóri baade cúndor gorí aramor sáte táiyo faitto. Te decór muhábbotolla, decór pablikolla buli dec sári no za, mani decór bútore moille decór bútore moribo man hoi tái giyói. Te beci ekkán sintar hóbor, añára hás gorí añárar maincólla yó, añárar koumolla yó, kiyólla hoilé ek thaim mazé añára yó beci, añárar yó muhábbot goijjé de asé, añárar yó beci modot gorí fare thaim mazé modot goijjé de asé. Te beggúne dua goríba báiyain, beggúne Allaye tañíre jonnot nosibot goré, beggúne dua goríba Allar hañsé. Video uwá fottí zone share goríba, kiyólla hoilé fottí uggwá báiyain de zani fare fán, fottí uggwá murubbi ókkole zani fare fán, ar fottí uggwá maincé dua gorí fare. Báiyain eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.